khajani ta hokte bokujong norok bahai tongbai angle kaham no tongo angkha klai norok kaham no tongnai hinai tini chung naleyanu bokrok sawi sakos tongoi tongmarga cherai okra mungsa nangya baksaba thanda manjagoi bokrok samaro nungjago baksaba bebak no mukturi thangya horo mukturi mangya ngai bokrok samaro nungjago abo bebak no sakos tobo klai tongo tini baksaba tablet rok chama nungjago bitirok samaro nungjago norok nukui man khna pulau no scan no blai oblai no norok nukai no siniman khna baksaba siniman ya phang ngai man oblai para gana gini hanyu gobang mana jaga tong pheba tawono tongnai rok geba nukui manja man thogya pan ngai man pheba para wo tongnai rok geba gobang man oblai ni mungkha usundai hini sini jago pheba norok tolau comment khlai sari norok tamni mungbai oblai ni sini oblai kha kaisa norok ni bagui opoka ni bagui angto faika bahai klai oboni bisingtui oblai ni bisingtui kaham hoi tha norok ni thanawo sawan norok o video bai flow khlai di tei norok tomung no o channel bai katalmui tongkhe norok subscribe khlai na hadi tei like redi tomung no norok o video no nangjagui tongkhangke norok kaham ni wansuk kahingke subscribe khlai tapuri share khlai oblai norok pulau no nahardi blai khagai nahardi khagmani yaglo 4-5 ta blai judino bokrok sajagoi tongkhangke 4-5 ta blai norok nahawoi kaham khlai sudi kaham khlai somani yaglo soi kaham khlai aroni jibanu hamierok kriti khlai kaham khlai sudi sobayoi norok mono ros snamdi kaham khlai kepek khlai ros snamani yagulo norok bokrok sawi tongkhangke kaisa tola nahawoi o ros no buloi bokrok khlai fulli noron tharau ang guarantee riwi saw norok daktin hamui thangnai o bokrok sawi kostongoi tongmarok ganrok angnong no norok video bai gadalai tamon bagai norok belai belai khana hambai norok obo haiklai flow khlai di norok o asandi lai norok kaham klai sakah ngai man norok no paike hambai